kadom domaritum nor hajong north east atuma Phan isi Ningduk abirta nang lelo north east tot kali kadokowi angton India lo Bollywood artist pen chenglok millions of fans across the world anta Ningduk lo koson si chuwa julo koson si men kidam julo la poson si fans atum anta kamanghu shock dead lo Penang an high school ke half yearly exam cheng bom lo bonta Zubeen Garg ka chuwa pen ajok Ningduk ka chepaklang pen exams tame postpone dead amlo alang ka chuwa pen ajok school pen ke college an sitame close lab lo pen ke city town market an sitame bon lab lo Penang an high school la pen ke college long ke alang Phan ka chip kimu akam sitame klempon lo la sepini la bang so video long chithan posenang how did this happen men koson si kadokowe Phan pashok dead lo. Some distressing news now coming in. Assamese singer Zubeen Garg has died in a scuba diving accident in Singapore. Zubeen Garg 18 November 1972 aningkan semhang thek Tura Meghalaya lo. Zubeen Garg Phan Penang atum ka chini ke singer pu bonta alang lun le kilun chot kali actor akam seme alang claim alang Penang an film ki shoot pondolo stame biggest film lake mission China hello Lapen ke 2024 ka release mon of film Sikar la hello justmet alang alun ka chithang nai lake ya ali po alun pen labang so alun pen na job 2007 aningkan alang Stardust award long stame alang li long dolo Bollywood atum long pen 17 September ani alang li Singapore damlo 4th Northeast India Festival along loan ki perform ji Phan adim admate adet lake 20 lapan 21 ani fans atum excited olo aning arong ulo alang Phan live perform kilang ji Phan bonta 19 September ani alang li scuba diving phandam lo Singapore along lake isi popular activity lo lake laso scuba diving claim boma hut Zubeen Garg lang arlo achi kichi NG Phan kisung do koglo mate problems do koglo hadak a crew mate organizer tum thekdrong si alang Phan men rapun serak lo lapen ke lang attack an lo lang ke hanuk open a job alang Phan lang attack ke wan anke achhe mit pet ason lo mate achhe chisan un e lason lo lasopen alang Phan Singapore General Hospital long ponlo CPR ha has me pilo bonta 230 ar porbang ki alang un edet si aprandam juilo Zubeen Garg isi apran ke dam ijo athike alang la pusun akam la scuba diving ke alang li claim ve experience ve a ok kachipa me Phan la puson claim pu ke ave mantu ne pen si claim la puson cho lapen ke alang artas me 52 anle allo scuba diving Phan ke lung weakness lapen ke heart problems ke do atum ke ache thik achi anji Phan sung pik pusipu jasimet ke hala water pressure ki high or la son pe na joglo isi mang hume me lapen ke matham dam me alaman ke North East India Festival 7 state do North East along pipot ladak bi besi foreign country Singapore along bidam rong Assam along jongsi bibe protecte Nagaland along bidam mo Nagaland along kalete Meghalaya along lasila puson lasila dak organizer tum Phan me isi CBI investigation nai ji Zubeen Garg justbet apran ke dam ju along ning ke dugdun lake Assam Phan alang isi contribution thepik Assam Phan ang song room pon pik lahen lo lapen ke anpata Assamese lapen ke Hindi Bengali alun chot kali Karbi Alun sme lun pik lo alang like justmet rata tum ning ke dugdun lake Arnisi le Arnisi ke manchi lo dun nanji nane labang solun hello itum Karbi Alun alam tum Phan anstame ang song room ponpik Ningduk dun ni alang le prang dam ke lapen ke neke Christian Baptist Christmas alun stame Assamese alam pen tokali Karbi alam pen stame alang le Penang an kilun pondolo Christmas arni ke the arni lapen ke wanglon ke do an lapen kaprak dok pik lang Christmas alun alang le kilun pom lasi Zubeen Garg men kidam ju take Assamese atum tokali elitum Karbi atum Phan anstame kanahok dun thepik hanja